မြန်မာနိုင်ငံတော်ဗဟိုဘဏ်ကနိုင်ငံเจ้าငွေအမှန်တကယ်လိုအပ်ပြီးသွင်းကုန်ပေးချေဖို့လက်ချက်ငွေနှင့်ပါနေတဲ့ပုဂ္ဂလိကဘဏ်အနေနဲ့နေ့စဉ်အော့ပရှင်ဈေးပြန်လည်လန့်စနစ်မှာလာရောက်ဝယ်ယူနိုင်ပြီးဗဟိုဘဏ်ကသွင်းကုန်မူဝါဒကိုဆက်ဖက်ခြင်းမရှိဘဲနိုင်ငံเจ้าငွေရောင်းဝယ်တာကိုတတ်မှတ်ဖောင်တွေကရောင်းဝယ်ဖို့သာညွှန်ကြားထားတယ်လို့မြန်မာနိုင်ငံတော်ဗဟိုဘဏ
Pamahode Comedy, a poesirigo, no Balasa Guenega, call you soon need three big baby, Panuini, Mimiru and Nangajang, who is in Shin Urego, Twinko, a drop beach in a car, Mapimanilo, a lion, Ocean Ma, Laya, where you name would up yoga up to Delo Salabioare. Rigagaro and hanging at Dra Tekelu at the Consirine, a chicken luacha Twinko Nego, Uza baby, Nangajang, where young child people would up your up to be. Trade policy ha siwa ku tan win ji thana ne da sai bi bahu ban ga siwa yi mu ba ra ne twin gung ne go kan tat pho a chao ma shi bu lo u win daw ga pyo ba de bahu ban ni ne ngwe che ti nyain mo ne ngwe ye che snit ti nyain mo go si man ko kae chi jet da phit bi public ban ni go ne sin ocean se pyan le lan snit ne yang cha le shi ya october la atwin 88 tan ni ba ne november la tatiya ba thi tan 90 ni ba yang cha pe kae bi phit chang ti ya ba de ရင်းညွှန်းနိုင်ငံခြားငွေစည်းများကိုပုဂ္ဂလိကဗန်တွင်ပမဟုတ်တဲ့ကုမ္ပဏီဖွဲ့စည်းတွေကိုခေါ်ယူဆွေးနွေးတတိပေးခဲ့ပြီးတဲ့နောက်ပြင်ပစည်းကွက်မှာဒေါ်လာကိုတထောင်80ထိမြင့်တက်ခဲ့ရကနေတည်သားစွာကျဆင်းခဲ့ပါတယ်။နိုဝင်ဘာလ22ရက်နေ့မှာဗဟုဘဏ်ကရင်းညွှန်းနိုင်ငံခြားငွေလဲနှုန်းမှာဒေါ်လာ7000လေးစက်သားသတ်မှတ်ထားပါတယ်။